Als jij, en dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu TV op pad. Èn leki fa un sabi, son leisi wi e ankra go na ala den man, leki fa un sabi meneer Oom Rat. Ya, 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 un si tak' a boi de nanga al en krara. Geel, geel en mi bo taki geel rood. Maar dadelijk o tron geel rood, want rood na PL, yu sabi toch? Maar a man na geel zwart, yu sabi toch? A fasi fa yu e sori mi a business dyaso, dati wani taki na propaganda, na propaganda e start kba, want wi e si omeni politieke partij, a gersi leki den man start propaganda pe un sabi tak' verkiezing, sani no e taki ete. Fa yu e si a pisi tori dati, Oom Rat? Luku no, a fosi pisi mi o bari odi ini a samenleving. Mi e bari odi go ini ala den ghetto ghetto, ala den burti burti, Wintiwai, Rangu, Pont. Yu sabi pe ala den ghetto man e tan kba, Sophia's Lust, wi e bari odi go dape. Yu sabi toch? Heri Europa, Holland, Parijs, Karkong, wi e bari odi. Un teki wan big up, ala sei mi denki wan man sabi Oom Rat. Na mi na Oom Rat kba hemzelf. Yu sabi? Dus a vraag san yu aksi, san mi o piki ini a vraag dati? Luku no, efu den man start nanga politiek kba ini a systeem, a sani dati un no e frede en. Ma te nanga now den man no start ete. Ma den man e du, den man abi den pikinpikin sani san den man e du, yu sabi toch? San den man e seti. Omdat nownow a verkiezing san e kon, na wan echte wreed wan yere. Na wan echte wreed wan. San ede yu e taki na wan wreed verkiezing o kon nownow de? A tranga toch. A o de wan fu den moro bigi wan. A o de wan histori wan. Want na suma yu no denki, na dati o kmopo ini a bus. Suma yu no denki, dati o kmopo ini a bus. Yu sabi toch? Ma na, un no e frede gi geel zwart. Mi no e frede gi den p'pa fu mi dape, ABOP. Unsrefi e si san a man e du. A man e yepi, brada. A man e yepi. Èn mi wani a man tron man bigi ede ini a kondre. Ai, eerste man fu a kondre. Mi wani a man, te a man e rij psa, a man mus de ini a nummer 1. Kentekenplaat. Yu sabi toch? Want a man e wroko fu dati. Èn mi sabi taki Gado, no, Gado o vergeef a man tak' a man kan kon ini dape, ini a posisi dati, mi brada. Ya man. Oké. Fosi un go tapu den ontwikkelingen fu de afgelopen periode, dan toch mi wani sabi fa a sidon, yu na a man fu ABOP san e hari a sani dyaso na VCB, pikinso ini a ghetto, yu sabi toch? Fa un structuur sidon, un sabi tak' verkiezingscampagne, als het ware nownow de, den sani e bigin lolo pikinso, yu sabi toch? Fa unu strategie si eruit, wi e bigin link up nanga wantu sma, yu sabi toch? Den voorbereidingen e bigin de, fa wi e go miti den ghetto sma, den sma ini a binnenland, yu sabi? Un no wani furu, want un sabi tak' na privé, ma fa a sidon, gi unu wan sani even. Luku no, ini a pisi tori dati toch, a no wan tranga sani. Un no e go a binnenland. Un no e go a binnenland. Ma un e miti furu sma. Èn un nanga den sma e taki. Èn te un nanga den sma taki, den sani san un e yere fu den sma, dan un e si tak' a no sma san o stel un teleur. Yu sabi toch? Na sma san o stel un vrede. Ya toch? Dus na dati yere, mi brada. Un nanga den sma e taki. Den sma srefi e si bepaalde tori fu unu, pe den sma e hari kon peti unu tak' fa a waka, yong. Yu na sowan man, sowan man. Mi e si yere ini a systeem, ini a media. Ma fa a waka? Den campagne, un e de bepaalde presi, ma no ala presi un e de. Ma un e de nanga den man samen. Èn a respeki san den man e gi unu, un lobi en. Un lobi a respeki san den man e gi unu. San a voorzitter fu ABOP e gi unu, vicepresident VP, a respeki san a e gi unu leki stratiman, un lobi en. Èn un abi fu wroko nanga a man. Non-stop un e wroko nanga a man, mi brada. Ya, oké. Na ala politieke partij, ala politieke partij, yu e si tak' wan man de vertegenwoordig eigenlijk a ghetto. Yu sabi, efu un luku na VHP, dan un si tak' wan man ben de vertegenwoordig a ghetto pikinso, ma un si tak' van Samson na a heri man drape. Yu sabi toch, kande ini a DNA. Te un luku, te un ben luku NDP, dan un ben si tak' Melvin Bouva ben de drape, e drai lontu, e seti seti en business. Suma na a ghetto man, oké, yu sabi tak' wan man ben de tapu a lijst, dati ben de Kater Karma. Yu sabi, ma suma na a man san wi o pusu vanuit a ghetto fu go ini a assemblee? Dati bespreekbaar binnen ABOP? Of wordt het Kater Karma? Luku no, den tori dati, un no wani poti kon na doro ete. Want nownow de, yu sabi te yu abi wan man san wan partij si leki ai. A man si o hari omeni man. Yu sabi, na den man e wani bai a man. Yu sabi toch, na den tori dati un e hori leki kibri tori. Ma un lai nanga den sortu man dati. Efu un lasi wan man, a no e hati unu. Man lai ete. Yu sabi fa toch. Un lobi unsrefi yere brada. Un fu a partij disi, un lobi unsrefi. Èn mi e si tak' un no e lusu unsrefi. Un lai nanga man. Ma a man san den man wani poti nownow de srefi, dati un no wani bosi a tori dati ete. Un wani meki a sani dati skreki a folku. Yu sabi. Want un si kba ghetto commissaris, yu sabi, wi e kon so meti un tapu a massameeting fu NDP. Ma un si tak' meneer Meriba srefi geef ensrefi op kba leki ghetto commissaris, tak' a man dati o hari en vanuit NDP fu a ghetto. Yu sabi toch? Oké, terugkomend tapu a pisi fu NDP, yu e si tak' a president teki wan waka ini a foto. Yu sabi, a man psa na yu dyaso, tra man taki a ben druk, tra man ben taki a no ben druk. Dan un si baka, baka dati a man naki wan massameeting. Yu sabi toch, bomvol, un kan taki. Dati yu no man taki ai, den sma e yoku. Yu sabi, fa yu ben feni a signaal dati fu NDP kon miti a regering? Luku no, a pisi tori pe a ex-president kon waka ini a foto. Un si tak' a man kon teki en koiri, yu sabi fa toch. Yu sabi? Ma a sani dati no e skreki unu. A no e trigger unu srefsrefi. Omdat na den sem sma san un ben gwenti si kba. Yu sabi toch? Den sem sma san ben gwenti kon waka nanga bepaalde activist, na den sem sma dati de ini a sem systeem. Yu sabi fa toch? Dus wani taki, na den sem sma fu a sem kofu. Na den sem fesi. Ma a sani dati no e meki un skreki. Ma leki fa un de ya srefi, un no e tegen den man. Un no e tegen den man dati, yu sabi fa toch? Omdat den man srefi no e tegen unu tu. Yu sabi, efu un e wroko samen, un e wroko samen. Efu un no e wroko samen, un no e wroko samen. Ma un no e tegen unsrefi. Omdat a sani no mus de taki, omdat yu na NDP, mi na ABOP, na mi nanga yu mus de feyanti tapu a strati. A sani dati no mag wroko. Omdat, mi o taigi yu krin yere. Bouterse nanga Brunswijk toch, den man lobi densrefi yere. Den man de bun nanga densrefi. Yu sabi toch, a sani disi no abi fu de kibri tori moro ini a kondre disi. Yu sabi? Ma a sani, a bruya pe a bruya de, na den man san mus go stem gi den man. Den don man toch. Den wan, un san mus go stem bijna, na unu na don sma, want na den man e kisi unu. Yu sabi fa toch? Na mi nanga yu bijna e de feyanti. Ma a no mag. Yu sabi toch? Efu yu lobi Bouta toch, mi mag lobi Brunsi tu. A no omdat yu lobi Bouta, na te mi lobi Brunsi, dan yu e wraki na mi tapu. Of mi lobi Brunsi, yu lobi Bouta, mi mus wraki na yu tapu. A sani dati no mag, mi brada. Na kon unu ferstan unsrefi. Politiek toch, te mi de na ABOP, yu de na NDP toch. Yu mus suku fu kori mi puru pe mi de, kon pe yu de. Yu sabi toch, a no fu yu kori mi na feyanti. A sani dati no e wroko. Mi mus suku fu kori yu puru pe yu de, kon pe mi de. Na dati na politiek. Yu sabi toch. Ma bepaalde man no e si en so. Luku fa un de a VCB dya, mi brada. Na tu partij un de dya yere, mi brada. NDP nanga ABOP. Ma a sani e gi wan feyanti sani. Ma a sani dati unu fu ABOP no lobi en, un no wani en, mi brada. Un no wani abi feyanti nanga den man fu NDP. Un na wan blakaman. Un na black. Yu sabi? Na wetiman kari fotoman, kari mi buskondreman. Ma un na blaka, na wan boto ben tyari un kon. Feyanti no mag de. Yu mag de a yu NDP, meki mi de a mi ABOP. Te mi de a mi ABOP, a no mus hati yu leki NDP. A no mus hati mi leki ABOP'er. Ma efu yu wani puru mi pe mi de, na taki yu mus taki nanga mi. Efu mi wani puru yu pe yu de, na taki mi mus taki nanga yu. Na taki e sreka a sani. Yu sabi, efu un no e taki, un no e ferstan unsrefi. Na taki un mus taki. Ma pe mi de mi snapu tranga. Want yu mus taki nanga mi bun fu puru mi pe mi de, èn mi denki yu no man puru mi. Yu sabi toch? Want den man fu mi lobi fa mi de, èn mi lobi fa den man fu mi de. Ya, oké. Wi e si taki den geluiden tapu a dek meestal san yu e yere, na furu sma ben denki taki, ei, a regering disi bo broko. Yu sabi wan periode psa, mi denki een maand, anderhalve maand geleden, dati wan case ben de fu Etnel. Baka dati a grondconversie tyari wan heri bruya kon ini a sistema. Yu sabi, omdat den man fu yusrefi ABOP, den man no verleen quorum. Dus a vergadering no go voort. Yu sabi toch, pe meneer Pertjajah Luhur srefi, den man fu PL, den man dati no verleen quorum. Pe un kon si meneer Yogi kon val PL aan, Etnel Fint, den man val en aan, Tyutya seti nanga wan lo sortu sani. Yu feni dati a sani dati de gezond ini a politiek nownow de, of ini a pisiwatra san wi e drai, fu taki eigenlijk den sma e de ini wan sortu trubu taki, ei, fa gersi leki den man no de tapu wan lijn, yongu? Luku, a pisi fu wan lijn toch, taki den man no de tapu wan lijn toch, na den man sabi en. Dati na den bigi ede sabi. Efu den man e ferstan densrefi, efu den man no e ferstan densrefi. Un leki bakaman fu den man, bepaalde sani un no e sabi. Want te den man sidon ini wan kantoro, ini wan kamra, na den man wan e ferstan densrefi. Winsi den man feti dape ini a kamra, den man no o kon taigi mi, den man no o kon taigi yu, want den man de ini wan systeem, yu sabi toch. A pisi fu a grondconversie tori. Luku, efu den man fu mi e si bruya, den man no o go stem voor gi sowan tori, yu sabi toch. Omdat den man srefi abi ferstan tu. A sani mus seti bun, yu sabi toch. Un alamala abi ferstan. Èn den man si taki efu den man go du bepaalde sani, a volk o dyompo tapu den man. Èn dati den man no wani. Yu sabi, un wani kmopo bun uit a bus, mi man. Un no wani taki a volk drai baka gi un ekte. Na daarom meki wi e yepi a volk nanga un heri ati. VP e yepi a volk nanga en heri ati. Efu a man ben de na ede pisi, dan un bo taki a no bo go so, bepaalde tori ben seti kba. Yu sabi toch. Dus a pisi fu Etnel, a sani dati na wan sortu lolo taki. Na wan sortu lolo taki un o taki en. Un no man go taki fu tumsi furu. Want efu den man taki Etnel boi, en zoon, furu wan kaw, na VHP seni en, of san, na Tyutya, dati un no sabi fa a pisi tori dati waka. Ma un sabi, Etnel sabi, want a boi o leg en mama uit, yu sabi, un no man taki na VHP, un no man taki a no VHP. Dus a pisi tori dati wi e libi gi den man srefi, meki den man vecht en uit. Oké, 100%. Tide mamanten mi kisi wan aantal telefoontjes ook tu. Yu sabi, want te wi e go tapu a dek, wi e meki en pikinso bekend. Yu sabi toch, zodat den sma naki den pikin comments taki, ei, Dyuku den boi wantu vragen yere. Èn un kon si taki ini a tori fu meneer Jason Pinas, a reporter. Yu sabi toch, a tori go voor, mi no sabi efu yu leisi kranti of yu leisi Starnieuws tide. Pe den man kon kisi den beelden, pe den man si taki, ei, a journalist no ben de verkeerd. Yu sabi toch, a man e eisi wan moni, yu sabi, leki wan sortu schadevergoeding. Yu sabi, èn furu sma dyuku un taki, ei, yu mus go baka na den boys yere, want den boys taki ya, a man ben de te ini a wagi nanga den sortu sani dati. Yu sabi toch, fa yu si a pisi tori dati? Luku no, efu den man lever den beeld, den man si taki a journalist no de verkeerd bezig. Yu sabi toch, a man eisi wan moni, a sani disi no abi fu go dyugu, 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 of san. Spanning no abi fu kon ini a systeem. Luku, efu den man man klari a man, meki den man klari a man. Yu sabi fa toch. Fout is menselijk. Fout is menselijk, ala man e meki wan fout. Soms yu e si leki a no wan fout, ma na wan fout. Want leki fa un de tapu a strati dya toch, bepaalde wan gewoon sani. Ma na wan Den sani, solanga leki fa un de tapu a strati dyaso. Bepaalde sani yu e du, yu e si leki na wan gewoon normaal sani. Ma ini granlanti ai na wan fout sani. Yu sabi toch. Ma efu den man si taki den man fout, a journalist eisi wan moni, den man abi a moni, meki den man klari a man. Yu sabi fa toch. Meki den man klari a man, meki a sani disi kiri. Èn yu feni ook tu taki yere no, efu den man, den lijfwacht fu Brunsi ben fout, taki den man mus bieden den man verontschuldiging gewoon. Taki yu no bigi tumsi fu kan boigi ede. Meki den man du en. Meki den man du en. Luku, un na buskondresma. Un sabi san na pardon. Un sabi san na pardon. Un abi en hebi ini unu. Èn efu yu luku ini a massameeting fu VP, a man begi a heri volk pardon. Yu sabi toch, dan a sani dati no bigi gi unu. Te un fout, na pardon. Winsi yu kiri wan sma, na pardon na unu. Yu sabi toch, te un gi pardon, a sani dati kba. Dus efu den security fu VP fout, meki den man aksi pardon, a sani kba. Ya man. Un wani wroko samen nanga den journalist baka, mi man. Want bepaalde tori fu san un e du bun, e tan na baka, a volk srefi no e si. Na wawan televisiekanal den sani e sori. Un wani a kon helemaal baka ini a heri grontapu. Ya man. Oké, 100%. We si about journalist nanga den sortu sani dati, dan we volg dat de afgelopen periode den man pikipiki wantu man, yu sabi toch, pikipiki wantu man sroto. De heer Sibrano piki, yu sabi, wan man in Nickerie, pe den man feni taki yere no, efu yu e beledig a president of yu taki wan bepaalde term, yu sabi toch, yu kosi a man, kande yu raak verhit, yu sabi, den man kan kon piki sroto. Fa yu si a pisi tori dati, èn fa yu feni a wet dati? Luku no, a wet dati na wan moeilijk wet yere. A fasi fa a kondre e drai nownow, ala man de tapu stress. Ala man ede e weri. Yu sabi toch? Ma yu leki wan man srefi san e kon taki bepaalde sani ini a media nanga bepaalde systeem, yu mus abi yu ede tu. Un alamala na libisma. Yu sabi toch? Te yu e taki, taki bun. No go kosikosi, kosikosi, kosikosi. Ma ya, un de ini wan democratie kondre, yu sabi toch? Ala man e leki kan taki san yu wani. Ma bepaalde sani e fout. Efu yu taki go miti a man tumsi raak, a fout. Efu yu fout, yu mus si yu fout. Yu sabi, ma te yu no man si yu fout, dan bruya o teki yu. Yu sabi fa toch? Ma den man no ben mus hori den man. Den man ben kan kari den man. Den man ben taki nanga den man even. Taki luku, tra leisi efu un meki a fout dati baka, dati o psa. Yu sabi? Ma nownow san mi e si, den man e wroko leki a president fu Brasyon. Èn na sensi a president fu Brasyon kon ini a kondre, a systeem disi bigin e kon. Want na a man dati ben wroko nanga a systeem dati ini Brasyon. Bigin e druk den sma nanga den sortu sani dati, yu sabi toch? Èn san mi e si, a president fu un e wroko nanga a sem systeem fu a man dape. Èn efu yu go teki wan tra man systeem e wroko nanga en, yu fout, mi brada. Kari den man, na yu taki nanga den. Luku, verleden den man sroto wantu man fu un dya tu. Ya, ma saide, saide? Den man ben meki wan fout. Den man ben meki wan fout. Den man sroto den man. Den man ben denki na vicepresident e kon. Den man ben denki na vicepresident e kon. Pe wan fu den man, yu sabi, wan vicepresident de bun bepaalde tori. Yu sabi toch? Èn a dei dati den man ben nyan oli. Yu sabi, den man ben wani un taki. Ma trouwens na president ben de ini a wagi. Yu sabi toch? Den man no luku taki ini a wagi fu president. Den man bonk wan kruk. Yu sabi, bepaalde dyugudyugu meki, yu sabi. Baka den man piki den man, den man sroto den man, wan heri mun langa, den man lusu den man. Yu sabi, ma den man meki wan hensbal tu. Yu sabi toch? Na a president yu no kan meki a fout dati. Yu no kan bonk wan kruk kon miti a wagi fu a president. Yu fout toch, mi brada, yu fout. Yu sabi toch? Ma toch te nanga now un e aksi amnestie fu a pisi tori dati ete. Yu sabi toch? Ma un ben denki na VP. Den man ben denki na VP. Ma tu nanga VP un de bun, mi brada. VP na wan ghetto. Yu sabi, unu na ghetto. A man e ferstan unu, ma a president fu a kondre no e ferstan neks fu ghetto. A man no abi firi gi ghetto. Mi yere a man e taki soms taki a man kweki ini buurt, sondro watra nanga faya. Ma a man no sabi den sani dati moro. Nownow a man na elite. A man e libi leki elite. A man e firi gi elite. Yu sabi toch? Ma a VP fu unu, a man e firi gi a ghetto. Yu sabi toch? A man kweki a pranasi, a man sabi san na druk fu a libi. A man sabi san na alisi nanga watra. Yu sabi toch? A man sabi, daarom meki a man e fight gi a ghetto. Un kan verwacht dat Ronnie Brunswijk e kon wan fu den dei ook tu ini a foto kon waka? Wi e verwacht en yere, mi brada. Wi e verwacht en. Èn a sani a no wan strei. A no wan strei. Efu den aanhangers bigi, a no wan strei. Efu a no bigi, a no wan strei. Ala man na libisma, yu mag waka pe yu wani. Yu mag waka pe yu wani, yu mag du san yu wani. A no wan strei taki omdat a ex-president kon, dan baka dati dan yu o si a man. A no wan strei. Un no de nanga den sani dati. Yu sabi toch, un alamala abi un futu, un mag waka frei. Un no malengri, un futu no koti, un mag waka frei. Yu sabi toch, efu a man e kon, meki a man kon, mi e nader a man taki meki a man kon. Den boi fu a man na VCB dya. Yu sabi, a man no feni ala VCB man na en baka, want na tu partij man dya. Yu abi man san no lobi a man nanga man san lobi a man. Yu sabi toch, èn mi na wan fu den man san lobi a man. Èn son leisi a man e lopen uit de hand dyaso, want leki fa yu e geef en aan, yu abi NDP nanga ABOP man, te den discussie kon, na bun felfel a man e de. Boi, na bun faya yere. Na bun faya. Bijna efu un no hori unsrefi, un kan feti nanga unsrefi. Ma unu, un e hori unsrefi. Un no e luku na den man fu NDP. Want bepaalde fu den man e du leki meisje. Mi e taki en krin. Leki meisje, leki wan dame bepaalde fu den man e du. Den man e bari sani leki umasma. Ma unu, un no e piki den man. Wi e libi den man ini den denki. Ma un sabi taki mi sori den man ini a fesi pisi kba. Taki, yu de na yu sei, meki mi de na mi sei. No lobi Bouta, na mi no mag lobi Brunswijk. Meki mi lobi Brunswijk. Meki mi lobi mi partij pe mi de. A no e go bron taki na Brunswijk mi lobi. Mi lobi mi partij. Want efu yu e si mi wan fasi, mi kan si yu wan fasi tu. Yu sabi fa toch, ma a sani dati un no wani. Mi na wan buskondre boi. A no taki omdat na wan buskondre partij meki mi lobi a systeem. Ma na door bepaalde man gedrag dya na VCB meki mi abra. Mi ben de wan fu den man san ben e power NDP tu. Yu sabi? Ma den bigisma e taki wan sani. Efu yu kosi tingi fowru, a e hati kalkun tu. Yu sabi toch, want den man fesi de a wan. Efu yu kosi sekrepatu, a e hati a kapasi tu. Dus, yu nanga den man e de samen, dan den man e taki bepaalde wreed sani kon miti den buskondre sma fu yu. Dan a e hati mi. Dan mi e bereken taki dan mi abi fu go ini mi oso. Yu sabi toch? Na pe mi e hori, na dape mi mus go. 100%. Oomrad, leki fa un sabi, Oomrad. Nownow de yu abi a okasi fu talk to the people, want leki fa un sabi, wan oorlog de ook tu tussen Rusland nanga Oekraïne, èn dan wi e si olieprijs opo. Yu sabi, a sistema e kon tranga. Yu sabi, a sistema e kon tranga, en dat gaan we niet onder stoelen of tafels schuiven. Yu abi a okasi nownow de fu talk to the people, meki den man, yu sabi toch, hori den man srefi taki bun ten e kon. Luku no, Sranan volk. Mi sabi taki wi e dede ini a felon, want misrefi e dede. A no unu wawan. Yu sabi toch? Ma nownow, un kmopo ini wan crisis, kon ini wan crisis. Un kmopo ini corona, kon ini oorlog. Yu sabi toch? A oorlog ben de gi a heri grontapu. A oorlog na gi a heri grontapu. A corona ben de gi a heri grontapu. Yu sabi toch? Waardoor a sani kon tranga, ala dei a e kon moro diri. Luku ini den kondre pe a feti e feti srefi, na den man dati e lever bepaalde zuurstof, bepaalde gas, nanga den sani dati gi unu, yu sabi toch? Dus ala den sani dati opo prijs, yu sabi toch? Ma un no hasti tumsi, un hori un ede. Ma nanga anu, un hori un ede kon rustig, sani o go bun, yu sabi toch? Un no hasti hasti, un no feti feti. Un kari Gado, un o psa ini a troebel water. Kon ini a rustig watra. Yu sabi toch? Un no weri un ede tumsi. Yu sabi, president srefi, a mus luku wan fasi nanga a pina sei fu a volk. Want wi e pina, a volk e pina, ma yu abi man san no e firi en, ma grootste deel e firi en. President no mus si a tori leki pleiplei. A man no mus si a sani disi leki pleiplei. Un na ghetto, na wi e taki nanga yu dya, na wi e firi en, na un sabi, un de tapu a veld, wi e si ala san e psa. Ala bruya san e psa, wi e yere, trawan wi e si. Dan yu mus de ernstig. Want yu dati, efu yu o kon baka nanga Gado, ma a o tranga gi yu. 100%, Oomrad, yu kan bari den sma na Holland pasi, meki den sma yere taki Oomrad ben de ini a linga even. Big up ala den man fu mi na Europa, Paris, yu sabi toch, België. Big up Dadi, te mi taki Dadi dan yu sabi, yu o si en. Yu sabi toch, yu na den owruman fu mi. Ala den man san sabi owru, a teki wan big up. Big up Andy Apensa tu, fu ABOP. Yu sabi toch, wi e seni a big up gi yu. Big up vicepresident Ronnie Brunswijk, wi e seni a big up gi yu. Yu sabi toch, a e kmopo VCB pasi. Yu sabi, un no snapu fesi VCB, ma na wan fu den man VCB dyaso. Yu sabi toch, un no e hasti, want den man fu NDP e feni taki unu a no VCB man. Yu sabi toch, ma un alamala na wan. Yu sabi toch, na wan dei un kmopo oso kon hosel dya. Èn mi bigisma leri mi taki, efu yu kumba te yu no beri a wan presi, yu a no fu dape. Èn mi denki na no wan fu unu a no fu dya. No fu NDP, no fu ABOP. Na kon unu e kon suku moni dya. Pe yu kumba te yu beri, na yu na fu dape. Efu a beri a Flora, yu na fu Flora. Efu mi du fu mi beri a Commewijne, mi na fu Commewijne. Want na dape mi gebore. Yu sabi toch, na dape mi kumba te yu fadon. Yu sabi? Èn no, mi denki no wan fu unu kumba te yu no beri dya. Yu sabi toch? Dus na no wan fu unu na fu dya. Yu sabi toch? Ma efu yu e si leki na yu abi dya, na yu abi en. Ma mi no abi en, na hosel mi e kon hosel dya. Yu sabi toch? Efu yu wani dya, mi e gi en, ma kon teki en, want mi denki a bank srefi no o gi en. Yu sabi toch? VCB srefi no o gi en. Ma efu yu wani en, yu mag teki en. Mi kumba te yu beri na Commewijne, mi na fu dape. Yu sabi? Dus efu yu kumba te yu beri, yu na fu dya. Ma na hosel un kon hosel. Un tan teki a big up, mi brada. Ala ten. 100%. Èn so un ben si en, Kulturu TV, Alston Sanayong. e signing out èn van tijd tot tijd dan wi e go na den boys, yu sabi, den man san gwenti taki kba tapu a channel fu Kulturu TV. Vergeet niet te subscriben. Als je een item hebt, vergeet niet, Ellie Sanayong is mijn naam op Facebook. Link even op of op een van de telefoonnummers van Kulturu TV. En dan wi e rij kon miti, dan wi e gi wan moi switi tori, wan span tori. Hoeft ook niet te zijn omtrent de actualiteiten, a kan de wan tra sani ook tu. En niet te vergeten voor je advertentie of het adverteren op onze page of op onze website, ja, of op YouTube. Vergeet niet contact op te nemen. Thank you. Amsterdam, de stad van de mensen die al tijdenlang strijden voor gelijkwaardigheid en rechtvaardigheid. BIJ1 staat hen bij en maakt zich hard voor hen die wij het meest nodig hebben. Op het gebied van wonen, zorg, democratisering en zelforganisatie van bewoners. Amsterdam, de stad van hen die het kleurrijk vullen met liefde en acceptatie. BIJ1 wil in hen investeren, maakt zich hard voor een meer toegankelijke, dynamische en betaalbare stad. Amsterdam, de stad van hen die verwelkomen en niet uitsluiten, waar zij samen komen creëren en van elkaar leren. BIJ1 staat hen bij en benoemt de pijnlijke punten van ongelijkheid binnen het onderwijs, de woning- en arbeidsmarkt, institutioneel racisme en het klimaat. Met als doel een stad waar we alle gelijk zijn. Wij reclaimen onze stad en komen bijeen. Amsterdam is altijd al van ons. Amsterdam is altijd al van ons. Dus spreek je uit. Beken kleur. Stem Amsterdam BIJ1. Want Amsterdam is altijd al van ons. Dag Holland, ik wil daar komen, ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gen, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasti fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasti fu a strati srefi buntu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon un de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bondruku wawan, taki wi e sreka a mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari. No abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool Hindustans of Inheems? Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe a lobi e gro. Pe wi e lafu, wan taigi e staka e go. Pe korupsi nanga lei teki blo. Yeah. Pe gehoor de gi a pina folo. Pe den skapu di yu e si dya no wolo. Pe te yu drai den e dyuku nanga dolo. Kon dai kon folo. Kulturu TV. Pe a nyunsu no e lei. Kulturu TV. Bribi den sei. Kulturu TV. Pe a nyunsu no e lei. Kulturu TV. Bribi den sei. Wi e go dikidiki, un no e go a soso, sma no e sabi bigi bigi, no. Wi e go aksi a folku efu den lobi a beleid. Wi e go arki a problema fu den sma ini den wijk èn wi e libi switi. Solanga un sabi pe yu de, wi e swin kon miti. Ya. Druk tapu a link, meki un stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. Wi gun a gemeenschap, wi du a wroko, ma den na a gereedschap. En wi gi Almighty thanks en praise taki den wiki na wi na eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken srefi overweeg dat. Ja, had je een steken in je keel gehad. Piet Kwadoro, mi schat, want je weet dat. Kulturu TV, pe a nyunsu no e lei. Kulturu TV, bribi den sei. Kulturu TV, pe a nyunsu no e lei. Kulturu TV, bribi den sei. Sranan saisa, saisa. Ala sma e bari. Kulturu.com na a nyunsu wi e tyari. No fake, no joke, dya a nyunsu prenspari. Efu un bondru kon a wan, dan mi no e kon, dan un swari. Dya a nyunsu no e sari, wi e bigin te wan klari. Subscribe en share, meki den fans fu yu arki. Dya wi e libi, un no prati, un abi na yu parki. Wi e de tapu a strati, kaki anga yu kragi. Un de bereid du en. Aksi a volk fa yu go anga den stijging. Efu un vergelijk den, un abi a bewijs du en, dan un kan verwijs den go na beleid den. A probleem fu a volk na den stijging. Dati meki wi e tan miti a volk fu den tan eis den. Want un poweri koma fu den koti skei den. En un knapu den fu en. Tijd voor iets nieuws. Sidon luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi ten fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd san de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi ten fu a strati srefi.